Tu cu thawngṭha chimtu sawmnak caan si lai i thawngṭha chimtu Reverend Thawng Hlei Cung sawmnak caah le Thiang Thlarau sawmnak caah zapei bek bu in sawm hna u sih. Hmaset bik ah caan ṭha caan sunglawi bia kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu tuzing ah lungtho tiang Bawipa rak thangṭhattu nan dihlak Bawipa na thluachuah an pe ko hna seh. I nanmah zong nih tuzing caan ah thlacam cah kan duh hna. Bawipa rian kan ṭuannak ah Bawipa nih a lakka tein a kan kham a phu lomi dawtnak tuzing hla kan sak kan fale nih te khan kan te a phu lomi dawtnak chungah a kan khumh i Pathian nih thluachuahnak rel cawk lo a kan pek a laka te a kan khamhnak thawngṭha hi a laka tein Bawipa sinah kan phuang ve lai ti kan nupa in kan thlacamnak a si. I Bawipa nih damnak a kan pek cancer in kum hnih chung sizung kan um Bawipa nih damnak a kan pek i Bawipa nih a kan fialmi chungah hi Malaysia Kularam kan um chungah hin Bawipa nih a kan khamhnak thawngṭha laka tein kan hmuhmi a laka te mi sinah chim ve tu usih ti kha kan hmaithlak mi si. Nan zong thla kan campiak zungzal ti kha van chim ta ka duh. Cathiang ka rak rel lai. Pakhatnak ah Efesa a ngan pahnih a hme pariatnak in pahranak tiang ka rak rel lai. Nannih cu vel an ngeih hna caah khan an khamh hna i khamh nan rak hmuhnak cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin ahohmanh phorhlawt khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah nanmah tuahnak thawngin nan hmuhmi a si lo. Kannih cu Pathian kutchuak kan si. Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinhpiakmi bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha kha kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Rom cakuat a ngan pariatnak a hme 14 ka rak rel ṭhan lai. Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si i Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an, an canter ṭhantu hna thlarau a si lo. Ther le phang lengmang in an rak in umtertu mi hna an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa kan sertu dingah a si i amah nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan auhter. Cu nih cun an auhnak nih Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat te ah a fonh i Pathian fa kan sinak kha tehte an khaan. Pathian fa an si ahcun rocotu zong kan si colh. Kannih cu Pathian rocotu kan si, Khrih roco hawi kan si. Zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kha kan i hrawm ve lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa na thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing caan ah chim ka duhmi cu hrin ṭhannak taktak a comi Mirang nih cun assurance salvation an ti. Tho ṭhanmi nun, a hrin ṭhanmi nun ti hi hi Bible cathiang hin tuzing caan ah van zoh ṭi hna tuah hna usih ti ka duhmi a si. I Pathian nih minung a rak kan ser tikah hin amah bak nih a nunnak thaw a kan thawt hnawh i a nunnak thlarau zungzal nunnak thlarau kha minung sinah a run chiah i minung cu a hung nung ee a ti. Leidip in sermi minung kha Pathian bak nih amah thaw amah thlarau nunnak a pek hnu ah khan minung ah a hung cang i a hung nung tiah a ti. Zeiruang dah Pathian nih hin saram a sermi vialte lakah leidip cu a lak ve a ser ve ko hna nain thaw a pe hna lo, nunnak a pek hna, a bia in nunnak a pek hna. Thingkung ramkung vialte zong siseh, saram vialte zong siseh, Bawipa nih a bia in a ser hna i nunnak a pek ko hna. Sihmanhsehlaw minung cu a ser lawng si lo, kanmah muisam keng in a ti. Amah muisam keng bak in a kan ser i amah he lo in a kan ser i cu hnu ah cun nunnak thaw thlarau kha kan chungah kan thawt hnawh ee a ti. Cucu zei ruang dah si kan ti pakhatnak ah hawikomh zungzal dingmi ah kan timhpiakmi a si. Pathian nih a zungzal in fellowship neih ding, a zungzal in i pehtlaih dingmi, amah he hawikomtu si dingmi, amah rian a ṭuantu dingmi, amah thangṭhattu ding ding, amah sunparnak a petu dingmi, amah lianngannak a langhter ding le amah rian ṭuantu dingah a sermi thil vialte hna zohkhenhtu dingah a rak sermi kan rak si caah khan nunnak thaw a kan pek lawng si loin thlarau a kan pekmi si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cucaah thil a sermi vialte ning a chung a zoh tikah a ṭha a ṭha tiah ti nain minung a van ser i a hong nun bak ahcun zeiti very good Mirang holh cun very good a ṭha kho tuk a ti. A lungtling kan Lai holh zeiti a lung si ngaingai, a lung a tling tuk a ti. Zei ruangah amah muisam kengmi, amah he tlongleng ṭi dingmi, amah he zungzal um ṭi dingmi, amah thangṭhattu ding le sunparnak a petu dingmi minung amah muisam kengmi kha a hung nun ve tikah cun thlarau le a hung nun ve tikah cun Bawipa ai lawm tuk. Hika zawn ah van tan ta ka duhmi cu vancungmi kong hi kan cawn lengmang tikah hin vancungmi hi an dihlak in voi hnih hla an sa ti. A voikhatnak hla an sak hi cu cu Adam sual ah a tlu cangmi hna misual mi hna nih Khrih khamhnak thawngṭha biatak an theih i zungzal nunnak thlarau le a thimi hna an thlarau le a hung nun ṭhan tikah hin vancung ah member kan karh an ti i vancungmi dihlak hla an sa ee ti. Cun a pahnihnak ah vancungmi hna hla an sak hi cu zumtu Khrih khamhnak biatak a comi khamhnak thawngṭha a thei i thlarau le a nungmi hna an thih tikah hin an taksa in kan thih tikah hin vancungmi cu lunglawm tein hla an rak sa ṭhan ee a ti. Cucu Bible Pathian kan hmuhmi a si. Cucaah nihin ni ah vancungmi hna hla an saknak le an lawmhnak bik hi zumtu nangmah le keimah a tlau cangmi hna nih Khrih dawtnak kan rak theih ṭhan i vancungmi an rak lawm tuk ti kha Cathiang chungah kan cawnpiak. Pathian nih amah thaw bak a pekmi, amah he tlongleng ṭi dingin, amah he zungzal nunnak a co ṭi dingah, amah he hawikomhnak ser zungzal dingmi le sunpar lianngannak pek dingah a sermi minung cu sual ah a tluk tikah khan Genesis a ngan paruk kan zoh ṭhan si cun kan Pathian kha a ngaih a chia tuk i a lung a fak tuk i Hebrew nih cun na cham tiah a ti i a lung re theih tuk a thinhan tuk a sivang tuk ah hin kan ti kan thawk a fak pi kan chuak te mi khi bantuk a si. Lai holh lebang cun zeitindah ti kha aa ngaichih ti tiang in a ṭial. Ka kha ngaichih si lo, a lung a rawh tuk, a ngaih a chiat tuk, a van a san tuk i fakpin thaw a dawh pe thaw a chuahmi kha a si. Zeiruangah amah muisam keng ah kan sermi kan si tikah, amah he lo in sermi kan si tikah, thlarau lei ah thimi kan si i sual ah kan tluk tikah Bawipa a ngaih a chia tuk i a lung a fak tuk. Zeitindah ti minung hi zungzal nun ding an chungah thlarau ka pekmi hna ka sianh ti hna lai lo i cu zungzal nunnak ka pekmi hna thlarau cu ka lak ṭhan lai i kum za le kum 20 lawng nung cang hna seh ti. An thinlung ah an ruahnak ah ṭhatlonak lawng te khua an khang cang ti. Cucaah Pathian nih minung hi case pasarih in taza kan cuai. Cawnnak a si lo ca kan chim man lai lo. Bawipa na caan ṭha kan serpiak seh. Tukum chung na crusade na kei hi crusade ka tuah bal lo. Crusade cu ka ṭih tuk. Pathian bia cawnpiaktu ka si. Cu kong cu theih nan duh cu inn tangah ka nu le dawr ah ṭhutmun kan ruah te hna lai. Pathian bia hi a cawn in cawn ding si cu. Salo maw? Camping kan tuah tuk, crusade kan tuah tuk na te Pathian bia kan cawng lo cu. Pathian bia kan cawng lo hi kan crusade le kan camping zoh tu nga tu. Salo maw? Sual phun sari in Pathian nih dan a kan tat tikah Rom cakuat kan zoh tikah zeitindah ti? Minung hi Pathian a kawlmi pakhat hmanh an um ti lo, a dingmi pakhat hmanh an um ti lo, a felmi a ṭhami pakhat hmanh an um ti lo. Mi vialte cu zeiti an sual dih ko cang. Pathian sunparnak kha an bau dih cang ko. Sual man cu zei a si ti? Sual man cu thihnak a si ee. Cucaah Matthai 25 kan zoh si ahcun annih cu khuachia le a party caah ka timhtuahmi hell ram ah va kal ko tiah ka ti hna ee. Minung nangmah le keimah caan Pathian nih hell he rak timhmi si lo cu. Khuachia le a party caah a rak sermi Lucifer vancung a rak tlami pa caah le a party pawl caah a rak sermi hell ram ah khan dawkaw cu minung sual ah a tlumi hna thlarau le a thimi vialte hna cu va kal ko u tiah a ti hna ee a ti cu. Biathlam 21 chung kan zoh ṭhan si ahcun cuka hmun cu a ti zungzal mitlo mei talipi a si a ti. Mahka chung kan van rel ṭhan cu ti cu tluk in a linmi zungzal a mit lomi thih hnihnak voi hnih thihnak a si natein an tho lung zong kha an thi lo ee ti. Dawtmi u nau hna, cuka hmun cu zeitluk dah a har lai? Cuka hmun cu zeitluk dah a lin? Zeitluk dah a har sihmanhsehlaw an tho lung hmanh kan thi lo a ti. Tuchun caan ah ruat ṭhan ti tu hna cu ti ka duhmi si. Nihin ah kan tho ṭhan taktak maw? Atun kan nung taktak maw? Kan hnah lawng a hring maw? Bawipa kan thangṭhatnak, Bawipa sunpar kan peknak hi kan chung len a putmi certe put in maw si, lenglei in kan hnatheihnak le mit in kan hmuhmi ah dah? Judah mi hna nih cun Israel mi hna nih cun khuaruahhar thil lawng te kha an kawl i ti cu. Cucaah cun kan mit hmuhmi khuaruahhar miracle lawng te kan kawl rih sual maw? Cucu a si ahcun kannih cu cuka hmun ah kal ding kan si. Kan taksa tham cu zei bantuk mirum mi ṭhawng mi lianngan mi dawr hlasak thiam kan si zongah, keimah bantuk in pumru ṭha nan si zongah, silo maw, keimah bantuk in nan na dawh lo zongah, silo maw, kan dihlak in kan taksa cu leidip ah kir dih lai. A biapi mi cu kan thlarau a si. A biapi mi cu Pathian nih a kan pekmi thlarau nunnak thaw a si. Cucaah hi taksa nih diriamnak a neihmi le taksa nuamhnak hin Pathian na thangṭhat a si ahcun Na caah zeihmanh santlaimi si lo. Cucu a dong ṭhan dingmi si. Na nun chung ca te lawng si. Cu ruangah Paul nih zeitin dah ti? Minung hi Pathian nih kan nun chung ca te lawng siseh law zeidah san a tlaihnak um a ti. Taksa lei cawlcanghnak cu a hlawk ve. A ṭha tuk ve sihmanhsehlaw dongh ni a nei ti. Sihmanhsehlaw thlarau lei in kan cawlcanghnak le thlarau lei in kar kan hlannak le thlarau lei in kan i pekchanhnak hi kan nun chung ca lawng si loin a ra lai dingmi zungzal nunnak ca tiang a si ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha cucaah cun nihin ni ah kan ruah dingmi cu hi ka hin kanmah cu hell ram chung cun ka luat taktak lai maw? Nihin ni an thi ning lawng khamhnak tling taktak a co bakmi ka si ti amah na khang ngam ma tu ahhin. Cucu nangmah te na nunnak a check. Hohmanh nih hngalh piak khawhmi si lo, Pathian le nangmah nih na pehtlaihnak a si caah. Cucun nihin ni nai lawmhnak he, nihin ni nai nuamhnak he, nihin ni na cawlcangh ning hi na taksa le diriamnak sawsawh rak si sual maw? Na mithmuh le na hnateih si sual maw? Bawipa bia nih zeitindah kan cawnpiak timi kha biapi taktak mi a si. Kha cucaah cun nihin ni ah mi tampi kan dirhmun kan lawmhnak cu Bible biatak in i check loin Saya Thawng, Saya Lian, Saya Cung, Saya Mang, Saya Thang nih ti bantuk lawng te Laimi kan kal cang. Cucaah zeidah a chuak ti ahcun aw ka theih, mang ka manh, vision ka hmu, Bawipa nih biaphuan ding a ka pek, hei ti bantuk le therh le khur le thluk le khah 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 ti hrawng hrak in Laimi kan vaivuan dih cang. Cucu vawlei cung khuaza ramkip Laimi kan si ve cang. Hi ai thoknak hi Africa vawlei cung ah sifak bikmi Africa ministry in ai thok i sifak bikmi Lairam le Mizoram ah phan ve. Zei ruangah? Kan si a fah tuk caah dakaw thluachuah hmuh kan duh le nunnuam kan duh tuk cu. Bible ah zeitik hmanh ah taksa thluachuahnak le nunnuamnak pakhat hmanh bia kan kamh lo. Ka khamhnak thawngṭha va chim u. Nan chim lo ahcun lungtik ah hmanh ka fial hna lai ti. Vawleicung khuaza ram kip ah va kal u law Khrih nih vailam cung a temtuarnak le kan caah thihnak le thawhṭhannak le Pa Pathian nih a fapa neihchun te a kan peknak le cu fapa te nih a nunnak neihchun te a kan peknak kong hi vawleicung mi vialte sinah va chim u a kan ti. Cucu Bawipa biakam a si. Ni nih mi tampi kan i palh cang. Kha zohhmanh. Cucaah cun ni Bible hi zei bia dah si ti van le vawlei a rawh zong a rawk lo dingmi Pathian bia, a nung i a ṭhawngmi bia, vainam kap nih a bantuk a simi Paul le bang nih cun zeiti biatak cawnpiaknak ding caah le dingte nunnak ding cawnpiaknak ding caah le palhmi i remhnak ding caah le palhnak i elnak ding caah a ṭhahnemmi a ti. Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a ti. A tang zeiti totally sufficient completely a ti. A tling cikcek cangmi zumtu mi hna kan caah a sermi minung caah tling khitkhet tein a chiah cangmi a bia Bible ah khan i ṭhumh loin Moses le Jesuh le Paul le Johan zong nih an timi cu a tling dih cangmi a si. Zumtu hna kan caah chap zong a hau ti lo, zu zong a hau ti lo, cucaah a chapmi a zukmi an um si ahcun hi cathiang chung dantatnak han cung ah tlung lai tiah Johan zong nih a tinak a si. Moses zong nih a ti, Paul zong nih a ti. Paul le bang cu a thinhung tuk e. Cu bantuk minung pawl cu chiat hna selaw hell ah tla ko hna seh a ti. Bible a zukmi a chapmi Khrih kong thawngṭha si loin zeidang thawngṭha deu a chimmi pawl hna kha hell hrimhrim ah tla hna seh a ti. Zei ruangah Khrih khamnak thawngṭha dah ti lo cu nangmah le keimah nih kan nun hnawhchan zeihmanh um lo. Nihin ni ah pennak thawngṭha te hna chimmi tampi an um. Pennak cu Israel mi hna ca kum thong ram ca a si. Atu nai thla kan cammi khan ka chim te lai ka phak tikah. Cucaah cun ka chim duh bikmi zeidah a si nihin ni ah Bawipa nih amah thangṭhattu dingah, amah sunparnak petu dingah, amah he hawikom dingah sermi kan rak sinak ah khan hi zong hi Laimi tampi nih kan fiang tawn lo i a tawinak tein ka chim lai. Thangṭhat kan timi zeidah a si? Sunparnak pek kan timi zong hi mi tampi nih kan fiang kho lo. Sunparnak timi hi voi tampi Hebrew a lang i a biapi bikmi cu kevot kevot ti hin Hebrew a hman lengmang i cucu a si rihnak si nanhnak si tlaihhrem a si. Cucun Bawipa nih sunparnak co ko seh kan ti le cangka tein Bawipa nangmah nih ka tlaihhrem ko, na rihnak nih ka nanh seh, keimah ka taksa duhnak ka pumsa duhnak hi cawl kho ti hlah seh law nangmah duh ning tu hong ka hruai ko ti dawh si cu. Kannih cu Bawipa sunparnak ding ca hallelujah voi sari au tu nau si kan hei ti, voi thum au nau si kan pe hna si kan ti. Kan van chuak le step pahnih man kan ṭum hlan ah khoi na kunya kha um ti ma, khoi na sahdah kha um ti ma van chuah ta kan ti si lo maw? Bawipa sunparnak pek timi hi minute pakhat ca si lo. Bawipa sunparnak pek biakinn chung a si lo. Dawtmi u le nau hna, na nun chung vialte Bawipa sunparnak na pek ding a si. An khamhnak thawngṭha in na theih ti na lung a fian i cu Khrih dawtnak chung taktak na um si ahcun Bawipa nangmah cu sunparnak co zungzal ko nan ti si lo maw? Lianngannak vialte na ta si ko seh kan ti si lo maw? Ziah biakinn chungah zarhkhat ah nikhat nikhat mana nazi pahnih chung nazi pahnih chung mana prayer worship nih minute pakhat chung te kut a kan thlir sur pannak kan pek mi cu kan rin a si lo ma kha Bawipa sunparnak pek a si lo i lunghmuih hlah. Khua pakhat lebang cu darkhing nazi pret pakhat tong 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 an van tum le an umnak cio an inn cio hallelujah ti voi zakhat au sin ti. Laimi kan pei khawh ning cu te. Laimi kan hruh khawh ning cu. Cu bantuk a va cawnpiak mi hna zong cu an um rih. Cu bantuk a va au mi hna zong cu an um rih. Ngaihchia taktak kan si. Dawtmi u le nau hna, Bawipa na rihnak nih hin na ṭhawnnak ning ka tlaihhrem seh ti ka dawh Bawipa sunparnak pek si cu. Cucun na nunnak ah Bawipa sunparnak na pek si cun nifatin na nunnak ah ti kha si ko. Mah vailamtah put timi cu mah thihnak vailamtah kha put cu mi kong ceih a caan a chuah tikah na thi lai cu mah khan si lo maw? Thinhunnak na ton tik khan vailam na put ma cun na thi lai cu. Kha kha do vailamtah put kan timi si cu. Ni ne mi tampi kan tlau cang. Thangṭhat kan timi zong hi mu Greek holh le Hebrew holh tak na tikah cun te executive he verb he noun he ṭhan dih ka cawnnak si lo ca kan chim kho lai lo. Cuai caw ko ho cun cuai caw attribute a ti i nan ni ko ho hmang mi nan si ca Mara nih proclaim a si lo si lo approval a ti. Cucu dai si chimphuan cohlan ti ka do thangṭhat cu si cu. Cucaah Pathian nih an dawtnak, Pathian nan chungkhar cung a ṭhatnak, Pathian nan Khrihfabu cung a ṭhatnak, Pathian nan khua a ṭhatnak kha nan na pumh fate nan chim la tuzing chairman a chim bantuk khan. Khrihfabu chung na chim phuan lo nan nan chungkhar ah Bawipa ṭhatnak kong kha na nupi na chimh peng lai, na va na chimh peng lai, na fale na chimh peng hna lai. Bawipa nih an dawtnak, Bawipa sinin na hmuhmi daihnak le lawmhnak vialte kha midang nih an hmuh ve khawh nakhnga ding caah na va chim phuan peng lai. Na va chim rel peng lai. Mu cucu thangṭhat kan timi a si. Kannih Laimi nih thangṭhat kan ruahmi cu music a ṭhat nawn le hlathluk a ṭhat nawn paoh i marathon tlik i tlik i pawl kha thangṭhat ah kan ruah cu. An thiam tuk. Night club lobang ahcun a peh peh in a zarh zarh thla thlan zan khuate an lam kho. Nang minute panga hmanh na tlik khawh ṭung lo si lo maw? Cucaah Bawipa thangṭhat kan timi ti hna hi lam hi ai tel, kutbeng ai tel. Asinain thangṭhat kan timi cu Bawipa nih an dawtnak vel an ngeihnak zaangfahnak kong kha na va chim na va phuan lengmang ding. Nifate na nunnak ah Bawipa ṭhatnak na chim na thanh lengmang mi, na phuan lengmang mi kha cucu thangṭhat kan timi a si. Ceeng chairman pa cu a muisam dawh le pumrua ṭhat le a zia ṭhat ning hi ti kha thangṭhat cu cu Ceeng chairman pa cu a mui chiat le a lumeh le palik hna lo ti khi thangchiat si cu. Ceeng chairman pa cu ti he ti lam ning lo nih a mui chiat le a mui ṭhat an thei lai maw? Thei hlah. Ka chim duhmi cu thangṭhat a sullam cu na chim lai cu na phuan lai cu. Cucu thangṭhat a kan timi si. Nawng in a chim ning ahcun mu acritic a ti i Jesu tin sakapio chin a ti ṭhan cu lunglawmhnak langhternak hmun le karlak si. Cucaah cun thangṭhat ning te hna le Pathian kan biak ning te hna zong hin kan thlen a hau. Nihin ni Bawipa kan thangṭhat ning cu music keyboard a ṭhat deuh paoh le hla a thluk a ṭhat deuh paoh kan lung a tho ko lo maw? Maw cu daw mithmuh kan timi, hnatheih kan timi, nuamhnak kan timi si cu chunglei cat put kan ti lengmang mi cu si. Cucaah dawtmi lo nau hna, tuzing ah chim ka duhmi cu Paul nih zeitindah ti? Ka miphun hna nih khamhnak an co khawhnak ding si ahcun ka pum hi ka nunnak hi raithawinak ah ka pek ko lai ti. Israel mi hna nih khuaruahhar Pathian an kawl, Greek mi hna nih fimnak in Pathian an kawl, vawlei cung nuamhnak le hmuhnak le theihnak le a nuammi lawng te zalong tuk in Pathian rian an kawl tikah Paul a nun re a thei tuk cang. Cawnpiaknak sual a tam tuk, Galatia, Efesa ah, Korin khua ah cawnpiaknak sual a lut tuk cang. Paul a lungre a thei tuk. Ka pa, Fapa Jesuh Khrih na kan tlanhnak, vailam cung in a thihnak le a temtuarnak vialte le a thawhṭhannak kong vialte thawngṭha hi ka chim lengmang ko na te nan ngai duh lo ee. Ka chim lengmang ko nan thei kho lo ee. Greek mi hna nih fimnak nan kawl, Judah mi hna nih khuaruahhar thil an kawl. Jesuh Khrih hi vailam cung a thihnak hin nangmah le keimah kan sualnak ruang tuk a nunnak ai pek cu. Hi thawngṭha ka chim lengmang ko nan thei duh lo ee ka pa. Cucaah cun ka miphun hna nih khamnak an co i cu zungzal mitlo hell ram chungin tholung zong a thi lomi zungzal a mit ti lomi thi nihnak thilipi chungin an luat khawh nakhnga ding si ahcun ka nunnak hi raithawinak tiang ka pek ko lai ti. Cucaah cun dah ti a peh ṭhan rihmi cu miphun kip sinah leiba ka nei. Ka miphun ca lawng ah si loin miphun kip sinah leiba ka nei. Zeiruang kan ti si cun hi khamhnak thawngṭha hi Jesuh Khrih kong thawngṭha theihnak lawnglawng in a si. Khamhnak cu zumhnak in a rak ra i zumhnak cu Khrih kong theihnak lawnglawng a si caah hin hi thawngṭha biatak hi ka phuan lo si ahcun chiatserh ka si sual lai ee. Mah ca cun ka miphun lawng a si lo, vawleicung miphun vialte hna sinah hin leiba ka nei ee. Chiatserh ka si lonak ding caah ti. Jesuh Khrih zong nih zeiti vawleicung khuaza ram kip ah va kal u law miphun vialte kha make disciple a ka zultu ah va ser hna u. Cu a zultu an si khawhnak dei si a thawngṭha chim ding a si. A thihnak le thawngṭha Pathian fapa a si, Pathian chiti thuhmi a si, kan misual a kan khamtu a si, vailam cung a thi a tho ṭhan timi thawhṭhannak thawngṭha hi va chim ko ti si. Cucu vailam cungin a thih hnuah lamkaltu hna sinah aileng zong a chimmi a si. Lamkaltu vialte hna zong nih an thih tiang nunnak pek martar an ton tiang an phuanmi cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha a si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Nihin ni thawngṭha deu a tam tuk cang. Nawl na nge cun thluachuahnak na hmuh lai. Pennak ram chung na lut rih lo hi ti bantuk te pawl hna. Thlennak lawngte Thang taktak in Pathian aw kan theih ti te hna. Bawipa nih a ka chawnh ti te hna. Damnak thawngṭha, pannak thawngṭha. A sau tuk sual ka van danh ta lai mu, tuzing thla kan cammi khan. Vancung khuami kan pa na min upatnak um ko seh. Zeitik dah an cam lai? Kum sarih harnak ah an calh te lai lo. Mi pakhat nih sui zal khat a neihmi khan rawl va khat ei lawng a cawk khawh cang lai ti harnak ram si caah. Mah ca cun zeiti nifa tein pawcawmnak hin rawl kan pe ko sawh tiah thla an cam te lai ti. Nihin nifate pawcawmnak cu chim hlah. Ni inn chungah na chiti thawl na facang bek kha zoh tuah, na phaisa bawm he zoh tuah. Hi vialte Bawipa ṭhatnak hi rel ko ngat. Hi vialte Bawipa ṭhatnak phuang ko ngat. Mi nih kan cung i an sual tikah timi hna kha ti ho sualnak dah na ngaihthiam? Ka nupi sualnak zong ka ngaithiam kho lo. Hohmanh kan i ngaithiam kho lo. Zei ruang dah mah kan chim te lai? Israel mi cu Sabbath an si cu Sabbath an si i niruk ni fate Sabbath ni ulhmi an si. Zarh Sabbath an ul, sorry, ni Sabbath an ul, zarh Sabbath an ul, thla Sabbath an ul, kum Sabbath an ul i 49 a 50nak khi Jubilee kan timi khi mah khi ah khin luatnak an tuah i leiba vialte na ngaithiam dih. Sualnak vialte na ngaithiam dih. Mi cungah, mah cungah, chungkhat sahlawh cingah, leiba le zeivo vialte kha na ngaithiam dih. Cucu luatnak darkhing timi Sabbath nih a neihmi Jubilee kan timi si. Khrihfa nih Jubilee kan nei lo. Kum 50 Jubilee, kum 70, kum 5 Jubilee, kum 25 Jubilee kan ti. Khrihfa nih kan nei lo. Vailam hi kan Jubilee si. Hallelujah. Khrih thihnak le thawhṭhannak kan Jubilee si. A luat cangmi kan si. Sal ah ser lengmang hlah u. Cu thlarau cu sal chungah an kir ṭhan tu hna le ther le phak an chia lengmang tu hna si lo ti. Kha zei maw Pathian aw ka thei ngai ti phun in thla kan campiak hna rak chuak tu ti. Ei ka fa nangmah kha Bawipa nih a ka chimh le mu ni thum in rawl vul seh an ti kha aw. Na va lunghmui tuk le sayapa nih sayamah nih na rawl vul a ka ti. Kei cu rawl kul la ti na va chim rih cu. Dawtmi u le nau hna, cu tikah cun kum sarih harnak cu a har tuk lai caah khan Israel mi nih khan mi kan sualnak kan ngaihthiam hna bantuk kan sualnak kan ngaithiam ve tuah timi kha Jubilee lio i Sabbath lio an rak ngaihthiam mi hna kha an leiba an ngaihthiam mi hna an pawngkam i sualnak an rak ngaihthiam mi hna kha an na phorhlawtnak ding an na phorhlaw ka ti lai te lai holh kan van chim thiam lo caah kha vialte kha Pathian sinah an chim ṭhan mi si. Bawipa kannih zong nih mi sualnak kan rak ngaihthiam ve ko kha. Leiba cu zat ka rak ngaihthiam na cu cu bantuk cu bantuk sualnak dawh ka rak ngaihthiam na cu Jubilee lio ah khan kha kum Jubilee ah khan ti kha Pathian sinah thlacamnak hman te ding mi si. Dawtmi u le nau hna, nangmah le keimah thisen in khamhmi Khrih thihnak le thawhṭhan khamhmi nih hin pennak chung lut ding ah Bawipa nih a kan sianh lo. Pennak chung a lut dingmi cu Ezekiel nih fiang tein a ṭial. Bathlam chung fiang tein a ṭial. Nu an si ahcun thi a nei rih lomi, pa an si ahcun ci a nei rih lomi an si lai ti. Zei ruangah kum thongkhat an nun lai caah an fale hnuk ding hmanh kha kum zakhat an si lai ti. Hika ka nu na pennak thawngṭha cheimi pennak chung na lut la te ning lo i zum la ci thi nei lo lawng don lut lai cu. A zei pennak thawngṭha bia cu pennak hi thawngṭha zong si lo ram thawngṭha tiah Israel mi hna ca kum sarih harnak chung an chim te lai. Zei ruangah annih cu Jesuh Khrih bak nih a uk hna lai i cuka cun Zion nih uk hna lai i zawtnak fahnak thihnak um ti lai lo ti. Pastor tampi Pathian rianṭuan tampi nih biakinn chung ah kan rak rai tu zing ah a tlang thiang a rak rami ti hna kan ti rih cu. Zia Bible hi ṭha tein kan rel lo. Cu a tlang thiang cu kum thong ram ah dawm hman te lai cu Zion tlang Jesuh uk hna lai i cuka cun a tlang thiang Zion ah cun zawtnak fahnak thihnak um ti lai lo ti cu. Hika hi Bawipa kan thangṭhatnak hmun a si. Bawipa kan biaknak hmun a si. A tlang thiang si lo. Jentail mi nih tlang ah Bawipa an thangṭhat bal lo. Kan nun in Bawipa kan thangṭhat. Hallelujah. Bawipa dawtnak taktak a fiangmi hna nih cun Bawipa hi a zungzal in thangṭhat dingmi kan si. A zungzal in sunparnak pe dingmi kan si. Cucu Bible na kan cawnpiakmi si. Cu ruangah Paul nih a timi cu kha ka nunnak hi mi pakhat khamnak a co khawhnak ding cun raithawinak ka pek ko cang lai. A tuan thi ma kai ham la nun me kai ham la ti ka ruat kho lo eh. Kei ka ca cun thi ning law dai tein i din cang ning law ti ka duh tuk sihmanhsehlaw ka nun ri si ahcun na thawngṭha ka chim rih lai caah mi pakhat khat tal nih hlawknak nunnak damnak lawmnak a hmuh sual cun ka pa a ṭha rih tiah ka ruah ee. Paul nih thla a cammi si. Cucaah cun ni ah Bible kan rak relmi ah khan cu khamhnak biatak a co cangmi hna cu hohmanh phorhlawt dingmi an nei lo. Pathian nih vel an ngei hna za an fah hna ruang khan thil ṭha tuah ding a ser tharmi tu nan si ti. Hallelujah. Thil ṭha tuah ding a ser tharmi kan si. Cu thlarau le Pathian thlarau cu ai ton ṭhan tikah sual ah a tlu cangmi Adam ah a thi cangmi hna kha Pathian thlarau aw an theih tikah hi Cathiang Khrih khamnak thawngṭha an theih tikah Pathian thlarau le an thlarau cu ai tong i fa sinak an co i cu fa a simi hna cun ro an co e. Cucaah cun a pakhatnak bik ah zeiti tho ṭhan zadik tiah ka ti lai. A hrin ṭhan taktakmi a nungmi hna cun Lazaruh nunnak khan a kan cawnpiak i Jesuh Khrih aw an theih ah khan Lazaruh kha a tho e. Phai u, kal seh. Zeidah sullam cawlcang seh. A nung cang kha cawlcang cang seh ti. Luka thawngṭha ngan 16 ah me 16 ah na rel si ahcun zeidah ka hmuh. Mah kha Lazaruh a thawh ṭhan lainak a cungah khan mu a van ṭialmi cu Moses nih a rak chimmi bia te hna le profet nih an rak chimmi bia hna kha cu tipil petu Johan chan tiang ca lawng dawh a si cu a ti kha. Zakariah 3:16 ah zeitindah a ti? Jerusalem khua in David fapa tefa chungin cerhti put a luan cang hnu ahcun profet an um ti lai lo i biaphuan um ti lai lo. Cu hodah si cerhti put cu? David fapa cu Jesuh Khrih si cu. Mi nih profet ka si tiah Pathian bia kha an phuan lengmang ko si ahcun an nu le an pa hrimhrim nih khan ngol cang, phuang ti hlah, Pathian bia kha a lih le lian a phuangtu na si tiah an ti hna lai i an duh lo si ahcun naam tein thil lak in sawh hna seh a ti. Jeremiah chungah zeitindah ti? Ram chungah luatnak ram kan pek cang hna hnu ahcun ahohmanh nih an herh ti lai lo i a ser zong an ser ṭhan ti lai lo tiah a ti. Hika hmun ah amah Jesuh lila bak nih a van ti cu. Ka konglam an rak ṭialmi te hna zong siseh, profet nih an rak phuanmi vialte hna zong hi tipil petu Johan chan tiang ca lawng kha dawh a si cu. A ti a tangah Lazaruh kong a van ṭialmi kha si kan Cucu Hebrew a ngan pakhat a hmakhatnak ah Paul nih a van timi cu hlan ah cun a ti kan pupa hna sinah khan Pathian nih bia a rak chawnh hna i bia a rak chim i profet hna sinah bia a rak chim i a cheu chum te lawng lawng kha a rak chimh hna i an rak theih khawh ti. Sihmanhsehlaw atu kan chan ah cun a fapa hmang in a fapa Jesuh Khrih hmang in zeiti tling khitkhet tein a kan chim i cu fapa hmang in kan sinah hin a bia Bible ah kan pek i zumtu kan ca totally sufficient zumtu mi hna kan ca hin a tling khitkhet cangmi si. Hlanlio profet hna sinah biaphuan in aw in an rak theimi a tling lomi a cheuchum kha atu cu Fapa Jesuh Khrih ah tling tein a kan tuahpiak cang a ti. Cu Jesuh Khrih nak in khamhnak thawngṭha cu hi cathiang chungah fiang tein tling tein ṭial a si cang i cucaah cun hi Khrih thawngṭha a thei i a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak khamhnak cu an lut lai ee ti kha cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Lazaruh Jesuh Khrih aw a theih i a hong thawh tikah zeiti phoih u law kal seh ti kal cu dah si cawl cang a si. Dawtmi u le nau hna, ni nih hrin ṭhannak taktak a neimi biatak a comi hna nih cun Bawipa ca an cawlcang cang cu. Cu cawlcanghnak cu a tampi lai kan chim cawk lai lo, cawnnak si lo ca. Efesa chungah kan hmuh kha, Galati chung kan hmuh kha, theitlai kong in a kan tahchunh piak, thingkung in a kan tahchunh piak si lo maw? Cu can in ni ah hin nang zei lei ah dah na cawlcang ve? Thlacamnak lei ah maw na cawlcang? Fangṭhuam lei ah maw na cawlcang? Tuzing bantukin pangpar bantuk ṭamhnak lei maw na cawlcang? Bawipa ca na cawlcanghnak hi zeidah a si? Na cawlcangh khawh rih lo si ahcun na nung rih lo tinak si. Na cawlcangh khawh rih lo si ahcun hi biatak chungah hin na nun ai ṭhang rih lo tinak a si. Cucaah cun Lazaruh kha a thawh ṭhan in phoih law kal seh a timi cu cu Khrih nih a dawtnak a tuahpiakmi nunnak kha chimphuang ding ah khan cawlcang ding ah a fialmi cu a si. A pahnihnak ka zeidah kan hmuh? Luka a ngan chung ṭhiamṭhiam ah khan si Luka 8 chung ṭhiamṭhiam kan si. Judah mi hruaitu pakhat a simi, biakinn upa a simi, biakinn congtu a simi Jairu kong ah khan kan rak hmuhmi a si. Jairu kha a fapa a thih tikah Bawi Jesuh sinah a va kal i Jesuh Khrih nih a fapa kha a tawinak a cun nunnak a pek i a hong nung i a ti si lo maw? A nunnak kha a hong kir i a ti. Cu tikah Jesuh nih zeiti rawl ei awk pe u a ti. Rawl an pek i rawl ei e a ti. Chim duhmi cu taksa a nungmi nih hin an cawlcang. Taksa a hong nungmi nih cun rawl an ei. Cu bantukin Adam ah a tlu chia cangmi, Adam ah thlarau le a thi cangmi nangmah le keimah kha cu Khrih thawngṭha kan theih in Pathian thlarau le kan thlarau kha ai ton ṭhan tikah cun pumh lei ah kan fal tuk cang lai cu, hlacawn ah kan fal tuk cang lai cu, rawlu ah kan fal tuk cang lai cu, fangṭhuam khol ah siseh peknak le zong zeizong vialte kan cawlcang cang hna lai cu ti. Cucu cawlcang timi cu a si. A pahnihnak rawl an ei ti. Zeidah si taksa nih kan rawl kan ei bantukin thlarau kan rawl cu hihi si. Nihin kan rawl cu hi si. Mi tampi na hika pulpit cung a dirmi hruaitu pastor thokin ni nih Bible carel caan nak cha cun rum nu pa pa chungkhar pali panga kan fale kan ṭhut zongah kan fapa nih ka le kan rak thai, kan fanu nih ka le rak thai, a nu nih ka le khan a rak thai, a pa nih ka le rak thai. Aya, kan nih nupa nai kan i lai cun tlawmpal cu Bible cu kan va rel study cu kan va tuah ko, kan van it bak le kan hnu lei veve kan chit le ani le bang cu a phone nih a fim man lo, a thlak le aa ngil ko, aa ngil nih ka fim piak tawn cu. Sermon kan ngai ti zong si lo, Bible kan rel ti zong si lo, tiru hi zong hi tlawmpal cu kan a ṭhin deuh a hau. Cucaah cun Bible phone zong thai ko si a poi lo. Bible hi kan rawl hi ei deuh tuah hna usih. An taksa a hong nungmi kha rawl pek a hau. Rawl ei ca a nung lo cu ti, a nun ca dawh rawl ei cu. Cucaah cu hi thlarau rawl hi kan ei lo tuk si ahcun nikhat ah cang khat te tel, nikhat ah voi khat te tel Bible kan rel lo si ahcun kan thlarau a cawlcang kho lai lo. A nung kho lai lo. Na taksa cu a ṭhawng tuk lai nain na taksa cawl tuk lai nain khakha zungzal ca a tlin lo. A pathum a pathumnak timi cu Jairu fanu sinah kan hmuh. Jairu fanu kha Jesuh nih lampi damnak a van pek i zeitindah um? A thaw a chuah e ti. Hallelujah. A hong nung i a hong thu i a thaw a chuah e ti. Taksa a nungmi nih pakhatnak an cawlcang, pahnihnak rawl an ei, pathumnak an thaw an chuah. Cu zeidah si? Thlarau le a nungmi nih cun Bawipa sinah thlacam le an um kho ti lo. Na thawhka thlacam hi si lo, ni i lai thlacam si lo, rawh ei lai thlacam si lo cu Pathian sinah caan pek tein thla cam a si. Pathian sinah nunnak pek in caan pek tein Pathian sinah thawchuah a si. Cucu a tho ṭhanmi hna, cu zungzal nunnak chungin a luat cangmi hna nih an tuah zungzal dingmi thil cu a si ee, a ti. Cucaah cun nihin ah dawtmi le nau hna, nang le kei kan cawlcangh ning, nang le kei kan rawl thaw bik hi zeidah a si? Vawlei taksa diriamnak hin kan rawl thaw bik si sual maw? Vawlei taksa cawlcanghnak lei ah hin ni nih ah kan kal tuk sual maw? Cucaah cun dawtmi u le nau hna, ṭha tein ralring tuah hna usih. Aa ṭhang ṭung lo i a thomi kha zei kan ti? Tho hmawmi hna an hnok tuk cu ti. Ai ṭhang na lo a thomi tho hmawmi hna an hnok tuk cu. A zunzung lai bantuk, ti ding lai bantuk, a it lai bantuk, a chuak lai bantuk, a pawng itmi caah hna hnok tuk si lo maw? Cucaah mu Khrihfabu ah hin Khrih ah hrin ṭhannak biatak Pathian biatak nai ṭhang ṭung lo i a tho hmaw ve sawsawhmi ar revival uico revival bantuk a thomi na si ahcun na Khrihfabu ca na pawngkam caan hna na hnok tuk lai. Caan van thiah lo zongah tehte ka van khang ta lai ti hrawng hrang i pulput kai hna na van duh tuk lai cu. Tho hmawtmi saṭal si cu si lo maw? Pawngkam caan hna hnok tuk cu. Cu ca cun biatak in kan ṭhang i biatak in kan thawh lo ahcun pawngkam mi caan hna kan hnok. Hlan lio ah kan nu le kan pa hi an rak thih lio ah hin atu bantuk ruak rak um lo. Ka nu le chan na lawng theih lai. Hi bantuk ah hin inncar le suttung an ti. Suttung ahcun rua pahnih in an kha le sen an ṭem hna i rua pahnih an tun i cu ruak kuang cungah cun ruak cungah cun puan tlang kan ti atu puan lamkalh kan ti puan tlang hi kan nih cu kan rak ṭih tuk kan ngakchiat lo ti puan tlang hna kan ṭih khawh ning atu chan kan nungak le na cun pumnak hna nan van na ei ko cu nan liang nan van na ba ko cu kan nih cu maka puan tlang puan lamkalh timi kha kan ṭih ning i mithi vuinak mithi ruak funnak cu kan ti la mu Atu cun kan fale nih biakinn chung nan liang hna nan van bah la te si ṭha. Mah tak an tuam hna yang kha le sen tem hna i tung an tun hna. Hlan lio an i thum hna ruk an rak hom cu. Voikhat cu te an nu kha thi le an pa nih a ṭah le kan nu aw hong tho cang lo e zing ni a ceu cang e zing le paruk si cang e no hoi kom vialte mei an kau e rual be an khil cang e zei ruang me kan nu men a thawh bal lo e a ti le a ṭap la ngaihchia tuk maw kan nu hong tho cang lo mah lio khan zan thum cu si cang ko an mit ku tu ka dei lein nazi pali hrawng si cang cu te a fapa te nih khan a ruak tungpi rutungpi cu a van cangh sual le an nu ruakpi cu a hong tho a hong tho le an pa kha lau tuk le ruak humi vialte cu an tli dih le an pa nih kha ka ka thingtan kha van pu ka tu la ka tu la inn ka ram ah lai le cu thing kan tun kho nan theih dih ko cu te lai le hong mi lawng te kan si le kha inn ka ram ah thingtan num ko van pu ka tu la ka tu la zei ruangah a nung na lo do hong thawh cu a nung na lo thomi cu ṭih nung tuk cu te kan nu hong tho lo e na hawi le zing me kau cang e zing ti ro an chuang cang e hong tho lo hong tho lo tiah ma cu hong tho cun ku i nam i e kan nu kai lawm tuk ti ding si cu cu si lo zei ti an pa bak ne khai ka khan thing te nung ka van pu ka tu la ka that la ti cu Zei ruangah a nung na lo na thomi kha ṭih an nung tuk ka dawtmi le hna. Cucaah Khrih biatak ah nai ṭhang lo i mu na theihnak Solomon nuamhnak feeling emotion in a thluk le a keyboard le a khia na ṭhang sual si ahcun na pawngkam mi ca ṭih na nung tuk lai. Na pawngkam mi ca hna na hnok tuk lai. Cucaah nihin ni hin na thawh ning nai ṭhang ning hi hi Bible biatak cawnpiaknak Paul nih a chimmi khamnak thawngṭha zumhnak in a ra ti cu zumhnak cu Khrih thawngṭha in a ra ti. Ni nih na theihmi thawngṭha Khrih thawngṭha ma si? Pannak thawngṭha ma si? Thluachuahnak thawngṭha ma si? Rawl ulnak thawngṭha ma si? Zeidah nai ṭhang? Zeidah nai lawmhnak a tlin? I tuak tuah hna usih. Ṭha tein tuak hna usih. A pawngkam sawhsawh a hau ti lo. A lengkam ni nih Laodicea Khrihfabu kan chuak cang hi. A dih dengmang ca a kik lomi a lup lomi Khrihfabu si lai ti. Laodicea Khrihfabu hi a luan ciami ruat hlah u mu. Church history hna hi ṭha tein kan leh la kan cawn tikah mu transition period timi lamkaltu hna chan ah Judaism in siasal biaknak Khrihfabu an chan lio an chan lio caan hna khi khi lio miracle khuaruahnak khi nihin ni um ti lai tin ruat hlah u um ti lo khuachia sin lawng rak ra lai Paul nih fiang tein chim van kar le vawlei kar ah an um i a ti Efesa ngan pahnih chungah cu thlarau nih cun ukmi hna paoh kha ka bantuk an cawlcang ti Mahka chung Jesuh nih timi cu kha hna pawl nih khan mi hlen lawng si loin mi nunnak zong an lak khawh ti mi tiang an thah khawh ti kha cucaah cun ni Laodicea Khrihfabu chan kan phan cang a kik lomi a lum lomi Khrihfabu chan ah kan phan cang kan nun hi Bible cathiang kan that ka hau ni ni kan i lawmhnak taktak hi zeidah a si ni ni ah kan dirhmun taktak zeidah a si cu zungzal mitlo hell ram chung cun kan luat kho lai maw ti tuzing caan ah biatak tein i check ṭhan hna usih ti kha sawm kan duh hna. Cucaah Khrih biatak in Pathian biatak Bible biatak in ai ṭhangmi hna cu pakhatnak ah an cawlcang, Pathian lei ah biaknak lei ah Khrih ca an cawlcang. A pahnihnak ah Pathian bia Bible an rel i thawngṭha an ngaih tikah lunglawm tein thawngṭha an ngaih i rawl an ei zungzal i Pathian sinah dong lo tein thaw an chuah peng. Thlacam nun an nei ti kha cucu Bible Cathiang ah a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi u le tuzing caan ah cu khamhnak thawngṭha a comi hna le cu nunnak a nei cangmi hna tuzing ah kan hman lai dingmi Bawipa zanriah kong hi tawi te van chim ta ka duh. Cu hlan ah chim ta ka duhmi cu kannih zong nih Bawipa hi a ṭha kan ti tawn si lo maw? Hika hmun in hla hna nih maw rianṭuantu hna nih maw silo thawngṭha chimtu cheukhat motivation an ti maw hliphllaunak ding ca khan Bawipa a ṭha keimah caah voithum kan au hna lai. Si lo maw? Bawipa a ṭha kan chungkhar caah, Bawipa a ṭha kan Khrihfabu caah nan au bal maw? Au bal. A ṭha tuk. A ṭha tuk mah nakin thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa a ṭha keimah caah na ti vial lawng khan ngol hlah. Bawipa a ṭha kan chungkhar caah, Bawipa a ṭha kan Khrihfabu caah ti tiang lawng salah seh ti ka duhmi a si. Bawipa caah na ṭha ve maw ti hi khal kan duh. Na ca a ṭha ti cun na hngal na te Bawipa ca na ṭhatnak na hngal ve maw? Nan chungkhar te Bawipa ca nan ṭha ve maw? Nan Khrihfabu nan khua te Bawipa ca nan ṭha ve maw? Ti tu hin in kan check ding ka duhmi cu si. Kanmah lei kap lawng te kan ṭhatter i Pathian hi rian fial chukcho ding ah thla kan cam zongah thluachuah kan pe. Bawipa tuzing kan ei lai ding mi ti ruah a thurhnawm kan thianh piak. Na sabuai ṭhu ma si? Si lo maw? Cucaah Pathian kan biak ning, kan thlacam ning te hna zong hi rawl kan ei lo ahcun thluachuah ning cang zong kan thiam lai lo. Ṭha tein thlacam ning ai ṭial dih. Ṭha tein Bible hi taza cuai ning tiang ai ṭial dih. Taza a cuai ding mi hna nan um ahcun ka chim u taza cuai nak ka um tiah kan chim hna lai nan tei bak ko hna lai. Ka chim duhmi cu cathiang ah tling dih dawtmi le nau hna. Cucaah Pathian nih ka ṭha tuk, a ṭha tuk kan ca ṭha, kan chungkhar ca zong ṭha, kan Khrihfabu zong a ṭha ve nain cu tiang lawng cun ngol hna hlah usih ti sawm kan duh hna. Cu nakin ṭha chinchin seh law kannih zong Bawipa ca zeidah ka ṭhathnemnak um ve maw? Kan chungkhar te Bawipa ca kan ṭhat khonak um ve maw? Kan Khrihfabu te Bawipa ca kan pekchanh khawhnak um ve maw ti hi tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrist zei ti keimah philh lonak ding ah hin nan rak hman zungzal lai ee. Zeidah kan philh lo dingmi cu a si hnga? Jesuh Khrih nih kha hi ka thisen le ka taksa ai ah kan hmanmi mitsur hang le changreu hi vancung ah ka pa sinah hmunkhat te kan um ṭhan hlan lo paoh cu zeitik hmanh ah hmunkhat ah kan hmang ṭi ti hna lai lo ee. Cucaah cun hi ka hi keimah philh lonak ding caah nan rak hman zungzal lai. Kan nih Thlantlang peng holh cun nan hman peng lai. Nan hman peng lai ti thlakhat voikhat lawng hmanh selo mi Bawipa hmai ah kan rak i pummi Bawipa kan rak thangṭhat i kan na pumh fate men hmang ding kan si. Thong nih le 18 tio Tuluk Khrihfabu rian ka rak ṭuannak cun zarh fatin te kan rak hmang Bawipa zan re he. Kha Bawipa nih zeidah philh lo ding kan hman a kan cah takmi si kan ti si cun pakhatnak ah misual khamh dingah vawlei a rak ratnak kong zeitik hmanh an philh lai lo ti. Van sunparnak kaltak in Bethlehem caw inn ah ramro cungah minung sinak ai lak i cu minung sinak lawng man si lo sel sinak rian kha ṭuan in vawlei ah Jesuh Khrih a rak ratnak kong le misual kawl ding ah a rak ratnak kong le nangmah le keimah khamh ding ah a rak ratnak kong kha zeitik hmanh ah na philh lai lo ee. Cu tiang lawng si rih lo pahnihnak zeidah si na ca bak ah thihnak kha ti. Paul nih Galati chung zeiti kannih cu misual kan si ko lio ah tunai zong kan khat ko kannih cu misual kan si ko lio ah Khrih cu kan ca zeiti a nunnak ai pe ho zul in pa duhnak zul in ti Jesuh Khrih ka chim ṭhan rih lai Rom ralkap nih an thahmi si lo cu si lo maw vailam cungah thi lo cu nangmah le keimah luatnak kan hmuh khawhnak kha ding ca a nunnak ai pemi si ti makhate kha Jesuh Khrih keimah ruangah a nunnak ai pemi si ti kha zeitik hmanh ah na philh lai lo cu a nunnak a pek tiang lawng si lo zeidah si ti Khrih cu a tho ṭhanmi a si i kei zong ka thih tikah ka tho ṭhan ve lai Khrih zumbu tein a nungmi ka si caah Khrih he a tho ṭhan dingmi ka si ti pathumnak na philh lai lo ee a ti a donghnak dik ah kan philh lo dingmi cu ralring tein um zungzal dingmi kan si zei ruangah a rak ra ṭhan lai hallelujah dawtmi a fale hna rak kan lak ṭhan lai nan ca hmun ma ka va remh lai ka rak kan lak ṭhan te hna lai rak ka hngak u timhcia tein rak um u ti dawtmi u nau hna hi Bawipa zanriah Bawipa thi le sa kan hman fate hi mu Jesuh Khrih vawlei ah misual can ding a rak ratnak le nangmah ca vailam cung ah nunnak a pek tiang lawng si loin a thawh ṭhannak le a rak in lai nak ding kong kha nang ruah peng lai cucu zeitik hmanh ah na philh lai lo ee tiah a kan cah takmi cu si. Cun Bawipa zanriah nih a langhtermi cu thil phun thum te um i a pakhatnak bik ahcun Eucharist tiah Greek nih a ti i Pathian thangṭhatnak le lawmhnak biachim a ti. Cucaah cun Bawipa nih kan ca a khuaimi a taksa, kan ca a thletmi a thisen, kan ca sual ngaihthiamnak ding biakamnak a sermi hi kan ei fate amah cu kan thangṭhat lai, amah cu kan lawmh lai. Thangṭhat i lam siseh law Bawipa zanriah ei pa hna he lam i tlik len ding kan si hnga cu. Silo silo maw? Cucaah cun thangṭhat cu ka chim cang kha. Bawipa nih an dawtnak le a vel a ṭhatnak kong kha na chim na phuan dingmi kha si. Cucaah cun hi Bawipa zanriah kan hman tikah hin cu Pathian ṭhatnak le thangṭhatnak le lawmhnak cu zeitik hmanh na philh lo dingmi kha a kan cawnpiakmi si. A pahnihnak ah having sharing a ti. Mi harsa bawmhchanhnak a si. Mi a zaw a fakmi, dam lomi, santlai lomi nuhmei ngakṭah bawmhchanhnak a si. Malaysia fellowship tampi ah Bawipa zanriah kan hman tikah pekchanhnak a tuahmi kan tlawm te. Nan nih nan tuah lo tuah lo ka van philh cang, ka hon lo nak ka Bawipa zan ka van hman lo nak ka sau le te. Cucaah cun hi pekchanhnak having sharing um lomi Bawipa zanriah hman hi sullam a nei lomi a si. Zeiruangah a fapa neihchun te hmanh a kan pek i cu a fapa nih cun a nunnak a pek ruang dawh kan hman cu. Cucaah kanmah nak kan sifak santlai lo an um men lai, dam lo men um men lai, thongtla an um men lai, lungretheimi mi hna caah Bawipa nih a kan pekchanhnak kha giving sharing kha kan tuah ve ding hrimhrim kha si ti hi Bible nak kan cawnpiakmi si. Cu he pehtlai pakhat te van chim tan ta ka duhmi cu kannih cu Protestant Pope uknak tangin a chuakmi kan si. Cathiang hi zumtu vialte kan ca a si. Zumtu paohpaoh tlangbawi kan si dih timi hi a cohlang a zummi kan si. Cucaah pop uknak, siangbawi uknak, tlangbawi uknak tang na chuakmi kan si. Cucaah cun Bawipa zanriah hman tikah hin tlangbawi thuam ai thuammi tampi nung Malaysian style pakhat an ruah. Kika zawn te khan tuna thlacak ka hmu in Gospel Baptist Church thlacak su rua ka ti. Keimah Gospel Baptist Church ka si mu. Ka van hmuh manh ko cu makha ka mit a rang ngai. Cucaah cun zeitik hmanh ah kei cu Bawipa zanriah ka pek ah siseh, tipil ka pek ah siseh, zumtu vialte hi pakhat kan si ti hi ka cohlan. Nu le pa, bawi le sal thleidan a um ti lo, vailamtah pakhat kan si. Cucaah Bawipa zanriah hman tik zongah tangte kan hman lai i tlangbawi kan si lo, tlangbawi ka si ruang kan pek men ah si lo, zumtu Khrih thisen in cawk ve mi ka si caah hi tlangbawi thuam hi kan nih Protestant nih kan hman lonak a si. Nan hman ruangah sual ka tinak si lo. Pathian biatak ah thleidannak um ti lo caah tlangbawi thuam a hau ti lo, zumtu pumkhat kan sinak kha langhternak ah hin Bawipa zanriah ka hman ah siseh, zei thil ka tuah man ah hin tlangbawi thuam zeitik man ah kaa thuam lonak kong zong kha nan sinah van chim ta ka duhmi si. Kha cucaah cun a donghnak bik ah giving, sharing, midang ca pekchanhnak nun hrawmh kha si ee a ti. Cun Bawipa nih a nunnak a kan hrawmh bantukin kannih zong nih midang ca nun kan hrawmh ve ding hna kha si. Tuchun ni ah Bawipa bia kan theihmi a tak a nunpi khotu kan si khawh nakhnga kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.